straight from the ocean and they fry here and give you fresh. Can I request you for a song, How Great Thou Art? Aro sati khan, yate Rajasthan la manu khan bi ahina ase, Marina Beach te. आप लोग कहाँ से हो? सब राजस्थान के? राजस्थान। Hey, अच्छा लगा आप लोग को मिल के। हाँ, बहुत अच्छा लगा। Enjoy. Yes. Yate instant photo khichina bi tahan di de. Guys, I'm gonna take a horse ride. To etu ghora toh eman bhal thakishe de, eman kotha mane na. Tar naam toh hoile Salman asile, Salman. Wow, very nice. Chalo, thank you. Bye. आपका नाम? Bharat. Bharat. Okay, Salman and Bharat. हाँ। Bye bye. Bye bye. Aru yate sob manu Instagram bana manu khan sabi na. Sob video khan banai ase. Bacha khan eman enjoy kuri ase sabi yate. Hello. नाम क्या है? My name is Daksin. Daksin. Hello, Daksin. Lifeguard khan warning di ase manu khan ke high tide howa pra. Aru yate ki bikai ase najane, yate ki ase najane dei. Oh, son papri. Moi berai na jai ase, eman dur tok ase de, beach toh sabi. Aru yate ki kuri ase sabi na. उसको बंद कर दो, बंद कर दो, बालू डाल दो। हाँ, बालू डालो, बालू डालो उसमें। उसको बंद कर दो, हाँ। क्या भाई, शूटिंग है? हाँ, YouTube shooting ho. Manu khan bishi kha dikhi na, moi bi khabo mon jaise. Etu healthy bi ase na. To etu ekta lobo moi bi. Chili powder aru nimok dhali ase. Nimbu aru chili powder aru nimok dhali na dise. Aru etu la dam toh khali 40 rupees. Anna, thank you so much. Thank you so much. Aru beach te eneka khabo pa toh kiman bi bhal. Nimbu, chili powder aru nimok dhala ase. Bas. Moi la bacha Amanda aise koile kiman bi yate enjoy kuri thakishe de. Aru sabi yate lifeguard khan sob ready. Eku hoishe koile tahan jump kuribo. Aru ketiaba enka break bi life te bishi bhal ase. Mind toh fresh kuri de. Maiki bacha aise koile aru bishi bhal hoi thakishe yate. Aru Nagaland la manu khan nisina, yate la Chennai la manu khan bi bishi friendly. Aru tahan toh moi ke toh outsider na, tourist bhabna kuri ase. India la bahar la ase koi kena. To Nagaland kote ase etu bi najane kunba khan toh. Etu khabole mon jai ase moi aru etu bi boil, ki koi, chana motor na, aru aam laga, kacha aam. 20 taka ase etu bi. Thank you, Anna. Kacha aam la mitha ase de. Aru etu toh lifeguard khan boha laga jaga. Tate para tahan sai thake. Manu khan sob thik thak ase nai koi na. Aru olop bera bishi de, ami toh hotel jai jabo. Hoile bi bhal lagi ase, thanda hawa na. AC la hawa pra toh natural hawa etu la bhal ase. Aru guys, dur te saise koile moi zoom kurina dikhai sabo, dikhibo na dikhibo. Duijon manu ekla mas mari ase, fisherman khan na. Hey. Bishi dur te ase. Tahan yate fresh mas dhuri kena beach te bikai aro banai na na fresh fresh khilai. Mas dhurise tai. Sabi ekta dangor mas paise. Look at this, guys, they get the fresh fish straight from the ocean and they fry here and give you fresh. Look at this. Etia toh sunset hobole ase aro sabi na yate manu shadi kura piche te bi enika kurile kiman bhal na. Etu glass ase de. Glass kala phelai dibo. Aya, moza ase de, pani de. Aji tides bishi high ase. Woo! Acha, moi to half pant lagai na apra bishi bhal hoise. Aru guys, bishi moja kurise, 2 ghanta nisna Marina Beach te iman thanda hawa khai kena beraise. Eta to hotel jai jabo, hotel jai kena gusol kuri kena aru dinner buffet te jabo. Aya, enka beach te bi takan pani enka olai sabi na. Beach te bi balu la jaga te. This is for drinking. Drinking, drinking. Oh. Tasty water. Tasty water. Yes, yes. Nice, yeah. அது sea பக்கத்துலே. Okay. The water is clean, right? Huh? Clean, clean. Oh, yeah, very clean. Drinking பண்ணி பாக்குறீங்களா? Tate pra main road pra berai kena beach jabo lage. It takes 5 minutes nisna pura balu te berai kena tate beach pabo. Give me one water. Water? Yes. Thanda? No, normal, small. Normal. Yeah. Thank you. Thank you. எடுத்துக்கோ. How much? 15. 15? Okay. To ekla hoile bi bishi memorable day thakise, bishi enjoy kurise, tired bi hoise, balu te berai berai na. Aru hotel te log kuribo dei. Yate sabi na, Chennai te iman bhal public laga safety karne smart police. Etu button dabaise koile emergency call ase, direct kotha kobo pare police ke. Aru 30 minutes laga free wifi bi di ase tahan. To eta hotel te punchise, beach pra ahi na, kala bi hoise olop, olop sunburn bi hoise, aru moi la room tu ground floor pra loi na tahan change kuri na first floor te dise koa ase. To etu room ase, moi ke tahan change kuri na dia to. Puila tu hoile ekta single bed thakise, eta twin bed loa dise. So guys, ekla hoile bishi moja kurise Chennai Marina Beach te jai kena na. Eta moi gusol kuri kena olop rest kuribo. Eta 5:30 hoi ase. Aru 8 baji piche te jai na dinner kuribo, buffet jai na kuribo. Etu piche te kali morning 6 baji te etu hotel check out kuri na flight ulai ase moi, back to my base. Etu Kolkata te jabole ase Chennai pra. To moi la laundry bi sai na, eman bhal bhal dhulai dise tahan, sapha notun nisna kuri di. 2 hours later. To sathi khan, beach pra piche te olop rest kurise, aru eta to 8 baji ase, dinner buffet la time. To moi to ready hoina ase, jai kena dinner buffet khabole. Aru jai kena khai kena ahi jabo, aru rest bi kuribo lage. Kali morning 5 baji uthibo lage, moi la flight karne. To buffet to ground floor te ase. Hi brother, how are you? Can I request you for a song, How Great Thou Art? Gospel song. Tai to hoile How Great Thou Art gana baja ase five star hotel te bi. Ami khan request kuribo pare. To tai ke How Great Thou Art laga gana bajai dibi koise, tai bajai di ase. Takhan to hoile secular gana khan bi bajai thake, hoile bi aji to tahan sob bi gospel laga music hunai dibo. How Great Thou Art bajai di ase tai. Ya, etu to sai na, 1922 la ase. Very nice. Tai to eman bhal pra request to mani kena etu gana bajai di ase. Wow, lovely. Thank you so much. I'll put this in the YouTube in my blog. Okay. Thank you. You played so well. What's your name, sir? Francis Menezes. Francis. Okay. Thank you for the lovely music. To buffet te aise moi, etu tu hoile salad section ase. Etu khan tu pura salad khan. Aru ifale aise koile tu hoile etu starter khan ase. Etu vegetarian section ase actually. Soup khan yate ase. Aru non-veg starter khan tu yate ase. Murg khan, garlic sauce, fish, chicken labadar. Etu khan ase. Aru live kitchen bi ase. Aru ifale aise koile tu sweet dish section. Etu khan tu sweet dish khan. Aru bread khan, soup khan tu yate ase. Cream of mushroom soup. To sathi khan, moi dinner buffet khai na apni khan ke room te log pabo. Moi iman khushi paise aji etu pianist to hoile no, How Great Thou Art gana to hoile bajai dibo koise, tai iman bhal bajai dise. Aru starter te moi etu chicken tikka loise, aru green salad khan milai kena. Etu tu hoile curry pata te bana laga South Indian fish. Aru etu tu paneer, aru etu tu full kopi laga na, cauliflower laga, aru etu tu hoile mas. Aru etu cream of mushroom soup. Aru main course te moi mutton biryani loise. Plain rice to khabo lage, yellow dal aru mas. Aji to mutton, chicken, fish nohoi na etu full kopi laga, etu crispy fry, iman mitha. And along with this, moi etu cranberry juice loise. Aru sweet dish te moi etu cashew nut laga pudding, cheesecake aru hot chocolate loise. So I'm going to my room right now. To bhal pa dinner buffet khai kena ahise room te. Hoile bi kiman bhal pa khaile bi, Dimapur te pa nishina bas tenga aru akhuni nishina to nahoi. To next month November te moi chuti te Dimapur te 10 din karne ja ase. Etu time te thik se akhuni bas tenga khan, you know, gahori mongso te bhal pa khai kena ahi jabo. Aru anyways, moi koa nishina kali morning 5 baji te moi check out kuri kena Kolkata wapas jabole ase. Aru moi la etu video bhal lagile morom para apni khan like, share aru subscribe kuri dibi. Aru next time te aru log pabo. Bye bye.